Endur nýta, endur vinna og eða minna. Sko, við getum kannski ekki bjargað heiminum alein, en ef ég og þú og líka þú þetta fyrir aftan og þið öll hinn, ef við tökum höndum saman, þá mun alltaf smáa sem við gerum, hvert og eitt, það mun safna saman. Margt smátt gerir nefnilega eitt stórt. Þess vegna hafa öll ríkin í heiminum sett saman svokölluð heimsmarkmið. Þau heita Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun. Ta-da! Þetta eru metnaðarfyllstu markmið sem ríki heims hafa nokkru sinni komið sér saman og þau eiga að tryggja gott líf og mannréttindi allan heim fyrir árið 2030. Alls eru 17 heimsmarkmið og nokkur þeirra fjalla hvernig við getum tekist á við loftslagsbreytingar. Eins og til dæmis markmið númer 13 verndun jarðarinnar og markmið númer 14 líf í vatni og númer 15 líf á landi. Ísland tekur þátt í heimsmarkmiðunum og hafa fengið börn og ungmenni til að vinna með ríkisstjórninni að því að fræða öll börn markmiðin sem Ísland setur sér. En við þurfum samt ekki endilega að vera ráðamenn eða leiðtogar til að geta breytt heiminum. Öll getum við gert eitthvað. Öll getum við gert eitthvað til að sporna við loftslagsbreytingum og vinna að heimsmarkmiðunum. Við kynnum með stolti EIN3 sem standa fyrir endurnýta, endurvinna og eyða minna. Þetta í raun ósköp einfalt. Við sjálf, við getum mengað miklu minna með því að nýta hluti betur, fara vel með hlutin okkar og gera við þá ef þeir bila, í staðins að vera alltaf að kaupa eitthvað nýtt. Held að þetta sé tilbúið. Kannski að smyrja þetta örlítið betur. Við getum minnt pabba og mömmu á það að taka með sér taupoka í búðina og líka þegar þau eru að kaupa föt og nýjar hluti fyrir heimilið. Og já, svo er betra fyrir umhverfið að eiga sína eigin vatnsflösku í staðins að vera alltaf að kaupa nýja og nýja drykki í plastflöskum. Svona. Svo líka mikilvægt að hugsa vel hlutin okkar svo þeir endist lengi og gera við þá þegar þeir bila. Hvernig eru ruslatunnurnar þínar á litinn? Margir eiga grænar tunnur fyrir plast og bláar tunnur fyrir pappír. Það mikilvægt að endurvinna rusl til að minnka mengun. Það má jafnvel búa til sínar eigin tunnur til að fara með í sorpu, svo sem glertunnu og litla rafhlöðutunnu. Í sorpu má svo finna stað fyrir hvern þann hlut sem þú ætlar að henda, nú eða gefa áfram. Og svo þarf ekki að henda öllu í ruslið. Matarleifar eru dýrindis næring fyrir plönturnar í garðinum þínu. Það má safna matarleifum í sérstakan kassa út í garði og bera svo á trén og plönturnar. Þau munu elskað. Á endanum hjálpum við umhverfinu kannski mest með því að eyða minna. Það til dæmis algjör óþarfi að sóa mat. Það fylgir því nefnilega mengun að flytja matinn til okkar, svo við ættum að nýta hann sem best en ekki henda honum í ruslið. Að borða mikið af grænmeti gott fyrir umhverfið og líka að borða mat sem búinn til á Íslandi því hann hefur ekki ferðast langt með vörubílum, flugvélum eða skipum. Hann nær en okkur grunar. Og rafmagn til dæmis ekki sjálfsagður hlutur. Hugsið ykkur, hvaða hlutir hér í skólanum og heima ganga fyrir rafmagni? Gætum við ekki eitt minna rafmagni með því til dæmis að passa að slökkva ljósin þegar við förum út úr herbyggjun okkar eða taka rafmagnshluti úr sambandi þegar við erum ekki að nota þá? Þessi rafmagnshlutur var greinilega í notkunni en þið vitið hvað ég á við.
Það margt sem við getum gert og margt sem við þurfum að hafa í huga. En sem betur fer, þá hefur hann Daði Freyr samið lag til að hjálpa okkur að muna allt saman betur. Við skulum heyra örlítið í honum. Halló, blessaður þetta, hvar í heiminum ert þú eiginlega? Blessaður Ævar, heyrðu, ég í Kambodíu, eða nánar sagt í Kampot, þar sem að loftslagið aðeins öðruvísi, töluvert hlýrra hérna heldur en á Íslandi. Já, ég bara trúi því algerlega. Já, hérna þarf eins og á Íslandi að hugsa rosa vel umhverfið, svo að ég ákvað að semja lag, svona út frá því sem þú búin að vera að tala um. Viltu ekki heyra? Endur nýta, endur vinna og eða minna. Þetta ekki bara svolítið heila lím? Ekkert smá, herri, takk fyrir þetta maður og hérna sjáumst, gangi ég vel í Kambodíu. Já, bara takk fyrir það og ég skila hvað þið heim. Skila því, sjáumst, bye. Bye bye. Snillingur. Það greinilega ótal margt sem við getum gert. Ég ætla núna að búa til lista yfir allt það sem ég get gert til þess að menga minna og þið getið líka hjálpast að við að gera ykkar eigin lista. Þannig gerum við þetta öll saman og við virðum réttindi allra barna. Gangi ykkur vel. Endur nýta, endur vinna og eða minna. Endurvinna og eða með... Halló, já, þið áttu að vera hér, klárlega ennþá. Takk fyrir að horfa og gangi ykkur vel. Ég ætla þangað. Bless. Og eða minna.